Temani Zakia makan yuk. Kita sambil cerita-cerita. Sebelum makan jangan lupa baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik lana fima razaqtana wa qina benar, amin. Ceritanya tadi di sekolah tuh dapat nasi MBG. Karena tadi perut saya kenyang, jadi nasinya tidak saya makan. Sama bunda di sekolah disalin ke tempat makan, disuruh bawa pulang. Nah, sampainya aku di rumah langsung aku makan nasinya. Kalau makan jangan lupa nasinya dihabiskan ya, biar nasinya tidak nangis. Kasian juga nggak boleh buang-buang rezeki, karena orang cari rezeki itu susah ya. Masya Allah, alhamdulillah, apapun yang kita punya selalu disyukur ya. Karena di luar sana masih banyak orang yang nggak bisa makan. Siapa yang tahu kenapa zaman dulu tuh orang tua selalu bilang, nah kalau makan harus dihabiskan ya, karena kalau udah habis nanti ayamnya meninggal. Nah sebenarnya bukan gitu. Karena orang tua kita mengajarkan kita untuk lebih menghargai makanan. Karena orang menanam padi dikelola menjadi beras itu nggak nyaman. Karena saya tahu sendiri ya, datuk saya menanam padi, jadi saya bisa melihat langsung proses padi menjadi beras. Ngomong-ngomong udah terasa udah selesai. Udah dulu ya, kita jumpa lagi di channel Zakia.